wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mayi uyu. Mayi ameneyu akuti banja la kwawo sakulidziwa. Mayi ameneyu akuti azibere ake sakwadziwa. Mayi ameneyu akuti mayi yake sakwadziwa. Mayiyu ali yekha alibe m'bale wake, koma poyamba adali ndi m'bale wake. Ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengere phunziro. Mayi ameneyu anapangidwa interview ndi Brother Seuni ndipo panopa akusakasaka azibere ake. Koma mayiyu anachokera mu banja labwino, ali wang'ono. Akuti muzimu kwawo munabwera anthu ankanena kuti achokera ku America ndi ankafuna ana amene ali ndi luso, ana amene amatha kuyimba ndi cholinga chakuti awapange promote. Ndi anthu amuzi adasonkhanisa ana onse, ndi mtsikanayo adalinso mgulu la ana lija. Anafika pa iyeyu adamuona kuti ali bwino angathe kuyimba, adampanga select, adawuza kuti inuyo mupita ku America ndipo tikupangirani mapassport. Adawapangira mapassport, adatuluka ndi anawatenga pa chibasi. Atawatenga adapitisa ku makontena. Ana onse aja amene anasankhidwa adawaponya makontena ndipo anapanga ship ku Libya. Atafika ku Libya kuja ana aja sankaziwa kuti uku ku Libya mwina ankangoti ndi ku America chifukwa chakuti adali ana ang'ono. Ndiye kudapezeka kuti ana anzake amene anatumizidwa limodzi ku Libya kuja adawachotsako, ankapitisa maiko osiyanasiyana, ena madera ena ku Libyako. Ndiye kudapezeka kuti yeyu adantumiza kwa shehe wina ku Libyako, ndi adayamba kukhala nyumba mwa shehe uja. Ndi amakhala ye mpaka na adakulako wezi. Kenako shehe uja adayamba kumgona yeyu, mpaka na mwana wa shehe uja ankangona yeyu. Ngakhale ankolo ake a shehe uja ankamugona yeyu. Ndi amati akatenga mimba amandikira kuti abereke, akabereka amatenga mwanayo. Yeyi samamuona mwanayo ndi amangobereka mpaka na analinda ana 4, koma anawo sakwadziwa, anawo sadaoneko, anawo sadayamwiseko. Ndi amakhala ye ndi tsiku lina ashehe aja anamutuma kunsika, koma nthawi zonse amene ankapita kunsikako adali ashehe aja. Ndi tsiku limenelo ashehe aja adamutuma iyeyu pita kunsika kaguleza kuti ndi anampasira anthu omuyang'anira kuti asathawe. Ndi anthu aja ankamuyang'anira iyeyu kwina kulikonse kumene akupita musika muja. Ndi akuti ali musika muja adakumananso ndi mtsikana wina wako. Tosatira zake adayamba kuyankhulana ndi mtsikana uja ananenanso kuti nanenso andipanga chimozimozi, ndinabweranso kuno ndi njira yomweyo imene anakutengera iweyo. Zosatira zake mtsikana uja adamuza mayiyu, ine ndifuna ndithawe. Mayiyunso ananena kuti nanenso ndimafuna nditathawa, koma sindikudziwa kuti ngathawe bwanji. Zosatira zake anthu aja anambopanga maplani. Mwayi mayiyu adakwanisa kuthawa. Sindikudziwa kuti anayenda bwanji kuchoka ku Libyako kufika ku Nigeria, koma panopa ali ku Lagos mtawuni, akukhala mu chitenti munsewu. Ndipo ntchito imene akugwira panopa ndi pa filling station, amangowathandiza anthu amene amagwira pamenepo ndi cholinga chokuti azimpasa chakudya. Ndi mayiyu wabwera poyera akufuna azibere ake, koma yeyu sakwadziwa azibere ake ndipo sanaoneko chifukwa chakuti adantenga ali wang'ono. Ndi yeyu akusakasaka kumene kuli azibere ake. Apapa nde anapita kukampanga interview Brother Seuni ndi cholinga choti mwina ena ake amene akumudziwa kapena amene adziwa nkhani imeneyi athe kumufikira mayiyu. Ndi ndangubwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengerepo phunziro. Akuluakulu khala osamala, kunja kuno kunaopsa, ndipo zinthu zimenezi mpaka na pano zichitikabe.